Hakotor hapang kok rwjak tongmani hai khe Mizoram hasteni phaijak tei kubun 651 Riyang Bru family no resettlement khlaijaknani sanmungo chasalo Kanchanpur SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha Bru Displaced Welfare Organization tei The Mizoram Bru Displaced People's Forum. Resettlement khlaijaknai hwnwi kok rwmani bisik thamni yagulo tabukbo resettlement khlaijakyakhu Kanchanpur amchaini tei 651 Riyang Bru family. Khakbrwi bwkhakni gosilaijak agreement o tongmani hai khe total approved family wngkha 6959, phiyaba aboni bisingo 6302 family no simi se resettlement khlaikhu haste hapang. Approve wngmani yagulo tabukbo tei 651 Riyang Bru family manyakhu resettlement. Aboni bagwi kha logwi naisinglaijak tabuk borok haste hapangni phaising. Hakotor hapang kok rwjak tongmani hai khe Mizoram hasteni phaijak tei kubun 651 Riyang Bru family no resettlement khlaijaknani sanmungo chasalo Kanchanpur SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha Bru Displaced Welfare Organization tei The Mizoram Bru Displaced People's Forum. Asalo Naichingpara, Ashapara tei Hajasora camp ni Riyang Bru nukhungni borokrok rally khlaimani bisingtwi Kanchanpur SDM ni thani yapharwi rwkha memorandum. पता नहीं है। आप तो, आपसे पहली बार। Ani location in charge, abo bai Hajasora no main ma keha ba laye tongnaini concern leaders hinsna. Khe Kultasora o phano in charge wng tongo, bo joto swk nangmo saha. Khe mangmo bai misil ma khelai hingmo ma tang bung sa ha, saphi pho sisa sot khe samchumo khe bo se. Puila o Tripura government approve khemo location Monu Chuling tei Hajasora mai sio. Khe abodwi no chini lugo proja khe mungsa rilai paiha. Khe rilai paiye tha ma hiye khaphang phano jugalai ha, msa wngma joto jugalai tongmani bwsero khe, NGO keha kenwi boro Tripura bsingyo ni borok wngnai objection khemani bao abo je sorkari swkang phuru tongdi himo location khe cancel no khe phiya. Khe bung sing khe tre tre location juda, district juda o thani ma hiye phano chonglai ha. Ada ada jaga o khe objection phano tongphio, khoksima omorok phano jaga phano tongphio, khe haphung, twibu mwkham chiya ma bangma borok phano wngha abdi bai abdi bai. Khe waiha no oro tongni ma hiye, siriya phiha bai khe chini lugo proja rok no chwng thang ye sorkari no nangkhuk ye hajang bai thang di hing di hing phano thang ri lai maya wng lai tha. Khe government rok somoi timeline banao aswk bsingo, je sorkari approve khemo location no thanai thang ya wng sing khe, chwng le nono le, mairung maikha phano extension khe maya nai. Khe tere resettlement package phano chwng le ri maya no wngnai, are ye government bai sale sa mano. Arpho chini lugo proja rok thang maya, him maya wng thang mon ta tei o tini o, 651 le aboni bsing no klai sing tha. Khe Panisagar sub division no kai counting tre nok duk bai khe 657 wng tha. Khe abo no, sorkari no, attention draw khe nani bo panda o se tini o satung. Hello, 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 check. Hello, check. Sharma साहब, अरे इधर आओ ना, कैसे बैठो, कैसे बैठो? Bureau Report, Chini Khorang.